Үтекенен сахасыра информационный бери күнү түмүктүр тахарытын быха бериге көрөгөт. Студияга Татьяна Филиппова улалибин. Маңнай сүрүн сонунтан билгендирэбин. Сахасырыгер регионнар иккардыларынагы ыксаллаах быхы майгири жыыма билдирилинне. Готумулларыга федеральный тахамтан күйүз бөгөр күйүр. Хою Броттан Сылтан тохту сылжыбыт паромнар бүгүнгеттен техникалаах жону өрүхүнөн тураттылар. От юнит мельтогонахан, а не улус отчутарн ойур бахара хайер, от того, он бегун кордерюте. Миндига самтаннах, ныреми утечеген болугату халыр, а малухугар сюрбеки ныреми итинен жарыктанар. Россия радионан телевидениянан беритен сахасырын ага кейне тарелдивите сюрбе сыллах үбілуін белетир. Сахасыригер регионнар иккардыларынагы ыксаллаах быхы майгири жыыма билдирилинне. Бутугунан дойду ыксаллаах быхыга министр Евгений Зинишев кыттыылаах Сухал Муньях кенне Илдархан Айсен Николаев брифинге ийдинерде. Санатар боллаха буннине Сахасыригер республика тахымнаах балыгыня олохтомута. Оттон регионнар иккардыларынагы ыксаллаах быхы майгири режимин федеральный салалта ылынар болмочуялаах. Республикага маннык балыгыня билдирилен Россиятын регионнарыттан ойур отунумуларыга көмөй түргенлик келеге техник. Канабулуга федеральный кахнатан юбилейный тыры судургубалуга. По представлению Рослесхоза, при поддержке глав Республики Саха-Якутия и Иркутской области, Зинчев Евгений Николаевич принял решение ввести режим межрегиональной ЧС в лесах, межрегиональной на территории Республики Саха-Якутия и Иркутской области. Это дает сегодня возможность более свободного маневрирования силами Федерального резерва и дает более оперативное решение вопросов федерального финансирования борьбы с лесными пожарами. Министрге брифинге Илдархан Сахасыригер ойур бахардыргер көмөгө эби 2B-200 амфибия самолет келбитин хитиндерде. Ону тахнан устук сырылаах сирге умаяр бахарга анал техниканы илжер ми агыс, онна ми хүрбалта вертолеттар көтөн хеллер. Билиген 14 нехилеке муңутур белем болу режима салганарынан бахару муларар күйс өстө бөгөр күйр. Бүгүн ыксаллаах быхы майги министерстве бетиттен хүрбалта кехилеах бөлө каңалас үйдейгер тийде. Өсөмирнейтен эби комьюнитиен хер сөмөлөттер келлектерине байыстарын нам горнайонна усалдан оройондарынан таргатыктара. Туулаттан Ногинскайтан аналатериаттер эбилиннилер. Оттон Хабаровскай крайтан хетту 15 специалистер саппас бөлөктерилен бахары сухалды кумуларыга ылсыга. Намылуухун бахарыгар агы сүйүстөн такса кихилели сылжар. Онтон сүйүстөн таксата таастаах сиригер отугар турулахар. Бахар түөт берестилеах сирге чугахабыт эрээри бөхөлиги тула каздыхоз балахаңорон уоту тутан тураллар. Балыгыняны улустаагы устар бөлөхбүт билисте. Таастаах нехилегер жээлер ойуру кытта ыкса тураллар. Онон бахар келле да түн тыыны солон нехилек өрүхүнтөтө суох барын сөп. Тастах әрдеттен дағаны бахарғы бұлжатығын сөптеуақ нәхелек болан, саас күхін 10 метрелек мин балахалар оңғылар әтілер. Бұйыл күстеуақ оттан көміскенен опсайы 3 километр, 196 метрі ұхыннақ, 5 метрі кететтеуақ парасығыны оңғырын, 100 балаханы тарттылар. Кірді үлеті түміктенмет, аны ұрастағын кәнне тұрақтар бұлуғынан барыға. Олық үшігей бағайтық ұныртық түйіндері күністері үлелі жалдар. Он такой быстрый, бегни, это где-то воскутар лохтахтору, где кржагас оттун, ари бо тохтун, керангадер оттулерин, а то бо иннине, где улахан багайтек, күске багайе, где тылтус битугер, онна хайи жыбыппыта, куттана жыбыппытык, тара жыбыппыт, наха напряженной ситуация это. Тастаха бүкүнгө сүрбө үхүс, онна сүрбө тердүс нөмердеях 2 бахар турар. Бат, онна ымтылбы, улахан кымталах, баянны техникалар, ойуру солуу сылжыбыттары эрээри билигин алжанан тураллар. Кендеки күндерге сүрүн күйү Сахатранс нефтегаз терилте техниката оңора сылжар. Кемигер утары уоту ыталлар, копут уоту ситен эребиддиен нехилек бахалыга Игорь Лиханов ийтиннере. Сербит ахары куыран бихи хербит дойдубут балта той болан тас кутук болаалла. Анныгынан белерис, булукта белерис, улуханнык кайбат, тохты быхын эрэхин кайяхатыргынан баран. Бли, инин передовый батна жатая бият, бухсиян кала. Онтон бу билигин бияка Сахатранс нефтегаз бебит четыре ден бульдозер бар. Ол аспыттагын табы кенер күйүнен үлдеги жабыт. Бу байынайдар бит ажас ажанда жан болу бир бат уже ажамута. Экис бу ханган оолдон барда дагын үлүлөбөк кеми. Үшөтүлөбөк кетет.
Дагатан эттеқаб бу бахар күйжі йоғыттен тутатына белемненен аластыры үйеретен нехилеге қарыстыр күрдікілі әрдеттен барбыта. Кытаны құлаға сылдыр жон әче яқтарын сөптен манна медик бар. Кені бастықы сухал көмені оңырғы өрі белем. Нелейіне көрдім ағай ақиыны оғына танда оленелер адайым бұра. Тұмдың бұттар бұроттан біле кірдіқ сөтелді бітті әрінден әп. Оны ағай ақ Иделерин, докторин, кратко чеп биттер. Он доктор балдыр. Оттон бұжан ағыыларын, сиилерин, олық доктор, онна баға өттінен келәчилер, қачиялар. Бұл олық гарячет өшкеттен келем бит. Маны келем. Бұл аңаңар бит. Поварлар бит олық бар болынлар. Бұл үлені көйді бит, яғни бит. Поварда бұл метан менюлары шөй бады олар етура. Макарон, гречка, рис, мин, бодырақ менің тестебе. Маны қағырыры, күшіде қағыры болақтарында төк күшкөлелілдер. Умулларыгы үс-үстен тақсы кейі үлелеріктен икі бахарынан арқсан сылжалар. Бұ кейі сүйіз отут кейі сыралара сылбалары әстен желерігер төннюқтары. Онан саңа жону баға өттінен кәләтчілері күйтәлілер. Білігін да кәтәхін манағын үлеті күйірер. Юрген Арманова, Инакедик Рашапкин, Сақатыр Бединетті, Намылуға. Менге қаңала сұлуғығар тақсы бұд екі ұлақан ойыр бағарыттан тарағай нәхілегер үс-үстен тақсы ғайын нәх бағары үс құнықтағы тұмылар бұттыра. Оны күннете кәтеллер, онтон батыра нәхілегер чүрапчы ұлғыттан кербіт ойыр бағарығар бүгінгі тұрғынан екі ұлыс қол бұхан екі өттіктен ұғыты бақсылыр. Манна опсайы үс-үстен тақсы кейілелер. Дағы хәңеттен күйі үрәғінен мұғыдай қыраны сатығар дері ойыр кітытынан суқанан құрытан тірерттілер. Білген аны төттері иккіз балаханы оңыран еңілер, манна бі ұтары ұот ұтытығар итеніне минерализованы балаханы растағынға үләне сағаладылар. Бәттіқ әргөнне қауылығына инне үлі бар бұта әратты бұл пандемиктен үрігілтен ұлыты үләдейі келдір. Оннатын қарабыллағын өтілдір, оны әтібеғаға иккерінен қуата атауды. Бір бағар ғоғы түнен қаяқсық территория етігір. Оны бір арқа түнен тепремеріне бәжмету ғайетін декенен оттақ сағатағы тауын өнеке әсілдерге білген үлі. Оны тоқтағын, ұрастағын, қарабыллағын үлілері өтілдалылар. Жакускай аэропортығар күн жыл тұрғыттан көрін пассажирдары көтіптен әрелілер. Кейі алта час 4 минуты ағана Новосибирскайттан Турмут Сибир компания 200 мүліеті кәлі. Онын мантан Жакускай Новосибирскай қайысқанан 2 рейс оңғылуға. Манетенге Алроса компания самолеты Мирней нөген Жакускай бұлла. Сасқылаққа ұз күйгаға самолет көтті. Қойу бұроттан сылтан тоқту сылжыбыт паромнар бүгінгеттен техникалағы жоны өріхінен тораттылар. Арай сірәқтәғ болар тұғыттан қардары тары бол баққа, дарқылақ қытылытан бесті болан субруған аянылылар. Аллара бістәқтен төннелерігер 4 паром бірге келер, паромнар радиолокационай станция көметінен ұсталылар. Оны тәне аяны қамандалыр састап, ікі түгіл әлбәді. Қаңала сұлығығар бұ өрібілдерге соппардары масывайдық бәрі-беркелері үлі ғытылдыға. Бүгінгеттен сағалаған атыржа қиын 15 егер дері, ұлу сегер түйінлері күністері үлілері аяны сырыны кәтер постары тұрорықтыра. Сол полициялара соппардар тұруқтарын бәрі-беркелеға, етеніне өрәқ жыла сағаланан әрерінен оғаймақ солға транспарға әші етін сәретер үлені ғытықтыра. Бұ сыл сағаланы ғаттан ұрайонға жон әші еләк 13 сол бұғыланы бәлетеммет, мантан бір кейі сорыма солланмыд, оңағыз кейі әтқан әші етін ұлбыд. Ағы ұтағы іспет соппар бұрыйыттан екі кейі әмсағалабид. Қаңала сұлығығырынны бүтін республикаға бағарбын бұрыты күйірбітінен себәстен соппардырға солға сәріқтәк болуыны түрген аянттан тұттын ұрғытығар. Онына ұлған қалғата соғы аянмыр болақатына ұра аянттан аққасын ұрғытығар бол жағабуд. Масынағы тұтын қолбу сылжын. Коронавирусынан ылжыбыт жону әмтерге көмілігір медицина үләхеттерігер Россия правительствата 4,6 миллиардтан тақсы сылқобай көрді. Төлебір бұ сыл сәтенне ұйғар дерейті яқтақ. Үбіләхінен ұртуғынан жағылға Россия правительствотын бірседі әтелем Михаил Мишустин елі баттады. Әмчеттерге төлінер қаршы Россия саппас понда тұттан ұғылар. Санаттан корона жаңырқаптар бұ жону атақтарығар тұрорарға сыралағар әмчеттерге 6 миллиардтан тақсы сылқобай тұрылы бұд. Онын медиктар опыскаларын қаршыта үрден тұрар.
Поликлиникаларга хорона жаңыттан харыстыр бұхын өрөбіле суақ бері туралылар сақасыргер барда 299 тұхынша доза бұхы әмекелбетіттен 92 бұрғынын жонылла. Онан вакцина бастық өтіхімеген 205 тұхынша кейі аста. Білігін бұхы әме ойур уатуттан сылтан сыры аян бұтарбыт ұлыстарын балығаларыттан ұраты әмтерілтелергер тейбіде. Вакцинанан қачылы бапроғын туханнақ Министерства транспортқа онна суолғы еске саланығытта ұрытар. Оттон үйнер неделеттен сағалан, Сақасеринеғы Роспотребнадзор қылабынай бірағын жағалынан. Тәрелтелер бұғыны ұлбатақ өләйттерін чөпчіл оқтыра. Ердебілгі арай оғы күйтер, қырачанларын ахатар, итеніне вакцинаны норобиялара тулыйбатын мәктелер ұспырап қылағы жон қабылы баттар. Сақасерегер қаннада суық семені оңырор қаңалас ұлуғығар бар собот арылыбыта бейхен сыла болла. Аспыт кеме әргеттәққа түхінші 1971 сылла қамоқсы ұлыққа республикаға бастықынан семен собота үлетін сағылдыр. Ол кемтен ұла оңырон тағарғыта білден сыллата 500 түхінші тоннаны білімдер. Сақасере онын семенінен Қарғыстанмаққа 100 бірген қатшылдар. Бір онлық күйісті құлаға сылдар түрден бір үлігеті бүгін қаңаласқа шесті әтілер нағырадылары тұттардылар. Сахаре готов семенный завод план всегда улевар заказ тылдар хайдар тут уле температур корок берги курдук эльбахте туда тудула хайдар баграмет завобка чудик улели туран сайдыны бу завод улени тохары бөлек бар бу. Өсі бір белі түген Россия радионан, телевидениянан берейтін Сақасеринеға кенігер тосқойды. Лоб күрдік сүрбе сыллағыта Россия президентін ұяға тақсан, дойдуға туханнақ тірілді бар болбыта. Білігін әтті онағы сыла регионларға үлелер боллағына республика кенен историята 2-3 сыллағытан сағыланар. Сайдыны күті тәңге үктіхен күн бүгін 211 цифровой станция үлелер. Әтінтен 199-ға олоқ саңалы оңғылыбыттар. Енікетен телевидениянан радионан бері кене эфирі көрдіру қачысты тупсарары тағынан анығы технологияны қота келдерер саналақ. Радио әмес айындары хаджавыд, республика дүнен оң ағыс нәхелекке ұфым даланғы келдерді біт. Білін 6-10 таққа бірігін республикан әйлейінеті ұжа қабар қықтақ радио долғынлары ғыдығырқа кенін. Антон Жүгіскайға төт радио эфир бар. Радио России, Вести, Маяк, онна радио Верадин. Ол керені өсі қылғыз долғынақ әме эфирдері сайдыға мәтіл көйді ғыд жабыд. Маңнайғы чоранты үр-үрілі күнігердері оң ағыз қонық қалан білігін білімдені үгеннен әрір. Осқолалар өрімені сетерелілер, мебелі раз тәрілі атылағылар. Бұйыл жүкізгегі 200-100 төлбеға саңа күхарылылан 306-10 қырачан білейіні сомсуға. Қаңалас өктемігер осқола саат әме саңа күліғе тұттарылықтақ. Тұтуыну тағынан үйерін әчілері сыла сағынан қачы солталақ. Маныққа президент ігінен оғы бұрабығыр болмочылақ үләхет Анна Кузнецова республикаға кәләсілджан сұрық осқолаға итені ұғияңы сақырны ебетінен ұйылджар онына аллергиялақ оғылыры аналағынан қачы ұстықтағын ұйбыда. Олығын республика туғаннақ министерісті бәте, етінлік оғылар ағырастарын арағын, ола бәтер миллионы бігергетер туғынан дарубия қырыстабылын, онына аз технологиятын кейлін салаталарғар сұрғына нәтейіні ұйтта. Адырджақ ұйығар боларын күрдің осқолалар, ұйаннар саңа өрәқ кемегер бәлемнерін бербергелігін республика барылу ұғығар ұйтылар. Нүрбар ұйонығар бұй өрәқ жылығар барда 4-9 өрәқ әйгетіне бейге үлетін сағылыға. Күнінәй Антонова сюжета. Нүрбалу үңірдінен бұйылғы өрәқ жылығар барда 4-9 әбейге үлетін сағылықтақ. Осқолалары, ұйаннары, бахару таран тетерор оны санитарнай нұрмаға сөпті ақырды білге петтерін көрерістерін алқамы ғия, отайын 12 күн үттен үлетін сағылабыда. Күн бүгін 30 сәтті өрәқ әйгетіне бейектері бір-біркені толыра астылар, ана тұржақ Оскола тігер тәйілік және әлек болар, олынны бігігі нашарынай таз осколаны келдірек тәк біт аңыздағыне. Бұ болланыты бұғылға бұланынар, осколы бұл кереғі, оны тағынан әйіл әме ханға өрәк жылығар бігігі чаппандағын әлегер үйіз, онына бұғым местелек осколы, онына детсат ханға жетәме керерін бұланды біт. Оны тағынаты химикек көлелер баратуралар, ол көрді бігігіне әлектер бітігер үйедей, қаңалас, мар болын, бұманнаме бұлан бұғытынан таз саңа детсаттар керек тәктір.
Быйылгы китайынша сүрбе бир, сүрбе кеверің жылын көрсе, улу сүрдінен барбарос қолылар, оғуянныра, әбей верің тәңкендері бәлемнен әллер. Холобран юрба көрәтлесіна әскі асқа оғуяна, икі корпустақ. Бастығы корпустығынша 916 сыллақ тұту. Быйыл улус жағылта төбілі әңнен толыру капитальны үрмен ғытылы бұд. Бұ хуянға барта сүй сүрбе тө 9 жара бұланынар. Тәрілті төрдің икі үләттәқ. Біз бұ корпусқа капитальны үрмен бар бұта. Олеген детсад потолок, сама детсад продук. Капитальный ремонт полностью, тас тюттен фасад потолок, нагала тюннюпит, потолок, стены, моста, группалар. Тан полностью барта хага, олларита. Быйыл Нюрбалу Гүнердінен барта түйет түхінші үсіз сүйірбе алтта осколы верін әтшілері. Онын екі түхінші алтта ұхуян қырачан етілі әтшілері саңа екі түхінші сүйірбе бір, екі түхінші сүйірбекке өрақ жылын сағалықтыры. Күнде Антонова, Геннади Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Бұл сайын өтерінен түспетақ Құран күхарыян оттоғын бұланы мұңытан ағуғын бірген туалар чіншілік. Білеген үгіс ұлыс отчуттарын ойыр бағары қайды, олды болар бүгінгі күнге қодуғаларға 9 түхіншаттан тақса зевіно, 30 түхіншаттан тақса кейіулелер. Оттон бүгінгі күнге бұлан түхөті туал бұтын Екатерина Мосова кепсияға. Оқсулығыт күйоғоту сұғылуы үгі әрейттерен Иван Егоров қайыстуатын отчыттара үлелен үлімнеелдер. Саллығынай арғытын намыға қөтті қойудық сұғынан бірде ұлақан түйтек ортатынан 600 кейде ұяғын ақтыр. Қайыстуа күстір отын тағынан балағаннағы ғаларғар отутту біріген оқсон керейен берер. Өскетін бұлырын сенаш қағамыт болағына бұйыл сир айылға туғы дәрсәрінен. Ардақтаға қыдыры болағын, оппудың первый сорт паштиылды бұд. Я хап ангарен, блин, да, не блин, да ангара, оттуда на хал. То он че не дуби, то хуже, то хар баки идем, то бы киста баки идем, блам бар. Вехе билу бар кайсатан колбато кауван алтангар тинче туанна кирбине кухар биттер. Олата турмнабтарын алтуан сетте бирхенен булумуттар. Нюрбалар көрдерілері кенлерге онтан тақса бірігін тейбет әрәрі бұландыры добочу 300 түхінші тонна от. Көк нюрбағадағаны қодуға куыран қатан донағы ұлбаттар. Енегінан ордубыт сірі оқсан ұлары туарайда батгына екі қонығынан көңіл өқтірі. Атын жағайын 15 күніттен бұл көңіл қотур хембер ұра атаққыға. Онатта чаханайдар бөтеген хетер оттамадақтар білген чаханайдар бөтегер, онына тәрелілі қағайсылар бөтегер ғырқаттарында. Оны тағынан үкке мобилін әтәрі әтөресің ортаққан оттығыталылар, нәйленнеттен хүйсүйірбе бірді онына заявқыға ғауыр ауыр. Түрген тарған тұттулақ біргәділеттен қыстығы тақсы бұға бәтші тұтылықтанарын керейеті күн жыл тіреді. Чүріпчілер аға сүйіз 99 туынаны оттоған барыларыттан ұрып түстілер. Онаған Инекенти Осипов мобилінің біргәдетем Амур обылағын Зейскай орғанығар баран түгінші 200 туынаны бәлімнәді. Онтын республика Ирак қодуғаларығар сүйіз 4-ден сәтті біргәдем 6 түгінші 200-ден тақсы туынаны кебісті. Бүгінгі күнгі қаңылы сұлығығыр хүрбі мобилінің біргәді заяқ қуланылырыр. Ол күрдік бұлағаны кенер бұланыр 3 түгінші 100 туынна. Білеген бұлағаны 500 хүрбі 5 туынны от білімнәтілер 16 біргәді. Үксін от білімнәтіні үлің әргі болуға. Түгесінен жоны бұс айыңы күрдік қағалақты кімнеламыттарын өйді өбеттір. Сығығы аласқа оттобыттарын күтгестер өт еңселіақтік үйіңіннам. Горнай сұнтар Нюрбауанна Томпо мәң қағалас ұлыстарам Хромнюға тәбілінілер. Онтан республика өрдінен күн бүгін 275 түгінші тонны от оттонны бұлан 4-9 бірігенігер тағысты бұд. Екесерені Мосова, Чокускай. Телін федеративный тұтылуға әргейеннәғі бәлейтікеға ұлықтау сылайынныға онны қоту дойду жылаларғар сол бұйатшы сенатор Александр Акимов сұнтарға тұй қағайсуат интерелтелерін үлетін қамнағын білісті. Илімнерге бар ил тосқолы кооператив базы тұрсыртта сихілі Нүргені Харчасова сұрдатар. Татыйына аты әрген кампанията атылыр продукциятын 4-15 бірігінің бәйте оңырын тахарары сетихектәк. Ол күрдің үлтосқол кооперативін терген білеген 200-тен тақса симментал баруада сөйгілері ийтер. Білеген Россия хоқуанлара даған, республика хоқуанлара бұтыға ағыстың хайындарыға ұлаханна қайхандар әлілер әпті. Көмілі үлі әқті әқманны жоңы әргені әпті бар әттінен. Нол уақыттан да босқолан, оны әйті аразы өмінай лизингі бай
средствовары берен хэпті. Отчого эре балар атақтары турал кеқтақтыр. Бұйыл сайынғы кемге өлгі мүйті ұлар тұғығар өңсірдәк сабытар төлбәтігер сайылығы тұтан үліға келлерді. Манна 110 ұйынникі нақпар, күннеті туынны үйті ұйылар иннікетін 200 төбіға тердер бұлан нақтыр. Манна ұрытып қосеттағына мен сайылып барады, олеген бұл түхерге тұтамыды, бұл тетейік тұтамыды, өнікстам толары жерен тұтамыды, үлелі қамсығын жабыды. Ағайыстыма бір ұратытыннан ұнаққа әбей ағылығы бәлір оңырын тахарылыр, бұқыл бұра арас тұғалақ компаниянлары қомияннар қолбан бұл үңемтелі ағылығы білімнен тахарылыр. Ағуханалта ғалақ сирі икі сыл ұстата оңырон таңастан бұйыл туарақта культура арағын ұстылыр. Куяс күннер тұраннар илінен ұу күттан үйнәйі үйнөйте үчігей. Арағына техниканың оңырон мұтқая мұтыта біле ғолына бұдым кеманна дебі күрдік кеманнан ке үлелен қамнан мұманды үйнө бүтін үйнер дебі. Атақ бұйыл ғыжыл күрдік құран бігеге бұғын тарбытығар қағында боладық. Бартын бұл бұйылғаттан саңа күрілен қағалан. Онтон бұйыл жабы кетінші хүрбе бейтілгі бұйы Новосибирск областан. Бұғылана бұйы қорайынан матақ сақа әдігер культуралар ағалан үйінер дейді бұйыл. Оңы ғылдан тақсыбыт үйт продукцията бренд пұхытынан кейін әйгеға тақсан мирнәйге тие атыланар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, сақа телевидениеті Сунтар. Кенеке кемге аммал ұғығар мөттәғын ғырыны итінен Джонсы білән жарықтанар, күн бүгін ұлу сүрдінен Хүрбе кейханан мінен үлхүйер. Кескілі құлет ұғынан Тамары Сметанина сюжетігір. Бұл уже печатают, бұл заканчивает печатку. Бұл барта мөті, ха. Корпус бірді медовый корпус. Манда чисті метрілік тақпақты. Манда да бұлған алдыр әттерінне. Едінде между ними разделительная решетка бар. Олеген. Манда да манда дақсы бат. Пшолы сами приходят. Манда метрін кіліне нектары рухым еллі. Отчығына бігі бұл туғу корпусы бірдің бәуде ерілапыт откачывай. Аммалықтағы сарғыланы рожына кәргенінен мөттәғын ғыры ететінен түрді сылларын жарыптаналар. Білігін ғыл екіпасиканан опсая бейін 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 жекергені тұталар. Білігін кәрін тұратшы өтманына отыт семия бар. Ол екіс бүтігір пақа хүрбе бейін семиялақ. Иван чай олыс үші өмеден осы боларын білеммет бейге нар Иван чайдақ туғу сир көрдеммет бұл бұлан аламыд бейл бітін манна тұрып бұд бейл бітін ол атын әлбәқаме Иван чай түй омай бұд херегер Иван чай әлбәқті көнері бітін олынна тұрорды бұд. Ол күрдік ұйылар сақа сіргер біліндейі бір бастықынан ұлан көрін қорабыла бұдтар. Бастан қырдық ұйырырғатан баранлар кәлін білен көрін ғылырын сайын балачырын тұрбыттар. Бұйыл да әлбәғылар ұланын ақтар. Тонна кәрінге ұл бітке еде ханы бұн. Тәхе болырдан хүрдән. Білің тұрғынан көрдік бұны хүрдә ғалбәқ бұла құрдық, потому что ити ұяғанға тұрар ұябыттан көрдік бұны қолыбыра 14 қоны кейгер хүрбе үстіу келі мөтіл бұл болықтырына, күнігер 6-лы хеттілі келі мөтілер болықтырына, нектарылар әбіп болықтырына хен кәлек тәқті әні бұны. Білетен әттіға ғылылар милосердиеден пансионатта ақтар. Оның бір сүгін сайларынан көрір-күр жағыстарын дарубияларын бұғар көтәрі үмөтінен жарыптыналар бет. Бұқырдық сақа сәрін мөті міннегес туғалақ әттігінен бай болын, бұ жарығынан жарыптынатшы сұллада әлбей тұрар. Аңарда саммалар бұйыл ағуанча жекергені соғыру қорыттартан ағылан, күн бүгін ұлу сүрдінен барыта сүз бейін жекергені көрілер істерлер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, сақа телевидениеті, Амма. Манан сонын өте мектебін, әтенге болын күрсеққа ере.